Decía el doctor que la mordida debe estar muy bien ajustada. Si la boca no cierra bien, no masticamos bien. ¿Y a qué especialista debemos acudir para solucionarlo? Buenos días, doña Lamillos. Buenos días, María. Buenos días a todos. Pues vais a ver, ahora mismo, en cuanto abra un poquito nuestro compañero Fran la imagen, estamos en la consulta del cirujano oral y masilofacial. Buenos días, doctor Francisco Riba. Buenos días. Ahora mismo, ¿qué le está haciendo a la paciente? Es un primer diagnóstico, ¿no? El hacer esa palpación de la articulación temporomandibular, que es esa articulación que tenemos todos para masticar bien, ¿verdad? Sí, correcto. Lo que estamos haciendo es una primera exploración en la cual analizamos el cóndilo, que es el eje de bisagra de la articulación, y posibles dolores musculares, dolores articulares, chasquidos en la articulación, pitidos de oído, sensaciones de taponamiento. Abre, por favor. Claro, porque los síntomas, doctor, ahora que nos ven los espectadores, ¿cuáles son más básicos? ¿Cuáles son los que puede sufrir el paciente? Los más comunes son el dolor articular, el chasquido y los dolores musculares relacionados con la articulación, dolores faciales, dolores retrooculares por detrás de los ojos, dolores en la cabeza, incluso dolores en la nuca. Otros menos frecuentes son el pitido de oídos y el taponamiento. ¿Y a qué se puede deber, doctor? Tenemos aquí también una placa, ¿verdad? Estamos viendo una placa, ahora mismo lo vamos a ver, que también se le hace como diagnóstico. Sí, la radiografía es el primer paso después de la exploración, en la cual vemos si hay alguna patología en las articulaciones, en los cóndilos, que son estos dos que hay aquí. En este caso no es así. En casos más complejos se hace una resonancia magnética nuclear. ¿Y quiénes pueden sufrir más este problema? Básicamente son las mujeres en la edad media de la vida los que sufren este problema, también los varones, y está agravado por una situación o situaciones de estrés, bien sea agudos o bien sean crónicos. Hay soluciones, claro, que las vamos a ver ahora mismo. Sí, por supuesto. Las soluciones, digamos, de más sencillo a más complejo. Para el dolor articular, la primera solución, que hace muchos años que disponemos de ella, es la férula de descarga, que básicamente se coloca en la boca y lo que hace es descansar de trabajo en la articulación. Va a mejorarle, ¿no?, al paciente. Mejora los dolores articulares, pero no podemos olvidar que en algunos casos la patología está desencadenada por una mala oclusión, con lo cual siempre es importante la visita al ortodoncista, ¿de acuerdo? En casos de dolores musculares tenemos muy buenos resultados con toxina botulínica, sobre todo en casos de bruxismos, caras cuadradas, bruxismos severos, y en casos más complejos ya hay que recurrir a intervenciones quirúrgicas, bien sea artroscopias, lavados articulares. En casos extremos al recambio de la articulación, pues como se cambia la prótesis, se cambia la cadera con una prótesis, igual se hace con la articulación. Bueno, pues como veis, soluciones hay, y sobre todo, doctor, estábamos hablando, ¿verdad? Hay un 6% de la población en España que en algún momento ha sufrido este problema y que tiene solución, y hay que acudir pues al especialista, al especialista en sí, problemas masilofaciales, oral y masilofacial, correcto. ¿Verdad? El 6% de la población sufre patología articular de forma general, pero el 40% de la población ha sufrido o sufre o sufrirá en algún momento de su vida episodios de bruxismo, que pueden desencadenar dolores musculares, como hemos hablado. Bueno, pues nada, hay que acudir en cuanto se tengan esos síntomas.